Mayap a sisilim pu kekatamu ngan. Biyernes ning ka-27ng Domingo ning karaniwan a panaun. Pakiabe tala pu king kekatang banal a misa ring makatuking intensyones para king kapasalamatan nang Catherine and Tristan Soto, Giancarlo David, Lito and Lori Sapanta, Marlon Joyce and Ira Tacdol, para king kapasalamatan king aldo ning kebaitan, Job Michael Kakananta king kayang 10th birthday, Heidi Maniego, for the special intention of Christine and William Sotelo, Jason Calipes, Abigail Rain and Augusto Mamangon, Marco Mermuñoz, Herminio Lynette Nucum and family, Eleanor Ventura, Jeremy Robes, Arman and Mariette Nang, Rosana Reyes, Jimmy and Inday Santo Domingo, Patrick and Sarah Gucuingco, para king malaguang kapaldanan, Donna Guanzon, Monalita Pasion, Elizabeth Canueco, Cholito Lacson, Henry Coronel, Oria Yuna Soto, One Third Soto, Susan Sotelo and family, Henry Suing, Aurora Beltran, Cherry Amor Esguerra, Enya George, Katrina Camille Gozon, Anthony Chase Coco Gozon, Remedios Paras, Jeline Rason, Rolinda Villanda Viray, Lamberto Panlaki, Alejandra Ya Buenabajo, Pat Hajos, Rosalita Torres, Angelito Miguel, Divina Gracia Carbungco, Edel Umlas, Eler Bitug, Gloria Panlilio, Ernesto Dizon, at ding anggang kakaluguran at kamag-anak a masakit. Para king alang anggang kapaynawan ding kapatad tang meyaun a bie, Juda Manliklik, Catalina Lacson, Lucia Tuazon, Virginio Buey Dagis, Jose Bituin, Gloria Sotelo, Democrito Aison, Martin Angeles, Carlos Pinpin, Salvina Enriquez, Soledad N. Josego, Maria Jesusa Reyes, Angel Carido, Diana Aison, Visitacion Malgapo, Joel Clemente, Rita Calilung Hurtado, Rico Calilung, Enemino and Asuncion Umlas, Faustino Santa Maria Jr., Luciana Olalia, Elena Parico, Vicente and Ellen Tantamco, Alex Resurrection, Tony Wu, Alejandro and Milagros Resurrection, Maria Teresa Morales, Magno and Francisca Hipolito, at ding sablang kaladua king purgatorio. Ikanta pu ing dalit a pamuklat. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu ngan. At keka antimurin. Good evening pu. Pagmasusyan taya kekatang misa, mitmung kabaldugan, panalangin, at kapanyamban. Neng kayi ating manyira keng lagyu yu, siyempre, masakit ita. Atin na sasabian tungkul keka, mamarokan da ing gagawan mung mayap. Mas masakit pu ita. Makanyan ing denasan nang Kristo. Atin yang pepalwalan a demonyo king metung a taung mangailangan kapaldanan. inaus deng kampu nang Beelzebul. Masakit ita. Pero e ya tiniplad i Jesus. E man pu mesira lub. Pepakilala na ing misyun na, na iti atyu ya ing gamat ning Dios kekayu. Aliwa ing demonyu, aliwa ing karokan. Karing panaun papaisira ta lub kareng tau manyira kekatamu. Oneng kaya paniwalan tamu, itang e tutu kareng aliwa. Tanggapan tamu ing kapatawaran ning Dios. Itangan pu. Magkumpisal ku king Dios a mayupayang tutu, at kekayu kapatad, uli mikasala kung dina, king isip, amanu at dapat, at miyaliwang kakulangan. Uli nita, ipanigapu ku kang Santa Mariang kapilan man Birhen, karing sablang anghel ampong santo, at kekayu kapatad, ing ipanalangin yu ku king Dios a Ginu tamu. Ing Dios a mayupayang tutu, pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, dalan na katamu sana king bie alang angga. Amen. Ginu pakalulu. Ginu pakalulu. Kristo pakalulu. Kristo pakalulu. Ginu pakalulu. Ginu pakalulu. Isipan tala pu ngeni ring kekatamung buring ipanalangin, ganakan tala ring intensyon tamu king kekatamung misa. O Ibpa ming atsu banua, iyampang mi ya iting kekaming panalangin anting kapamintuan king kekang amanu. Ikabus na ke sana karing kekaming pamikasala, pasiknangan na ke sana tarian painturu king dalan ning alang anggang kayablasan. Iti aduan mi kapamilatan ning Ginu ming Jesucristong Anak mu, mabibie at magari kambe mu ning Banal a Espiritu, metung mu king pangaDios mangga man king alang angga. Amen. Ing liturhiya ning amanu. Pamamasang ibat king libru ning propeta Joel. Ikayung pari, king altar susuyu, saku ing isulud yu, at kumyak kayu, templo kekayu yang luban, ban karin manangis kayu kabukas. Alang trigo ni alak man, ban king kekong Dios iyampang. Iutus yu ing pamagayunu, maus kayung kapulungan, pamuntuk kekayu lang tipunan, pati na ring sablang king Juda manuknangan. At kilub ning templo ning kekong Dios, keya karin manyambitan. Daratang ne ing aldo ning Ginu, ing aldo a nung kapilan ing mayupaya ipagpa na ing kasiran. Makatakut ing ipasari ning aldo ita. Tiyupan ya ing trompeta, kampana, tigtigan ya king Sion, ing bunduk-bundukan nang banal ning Dios. Galgal kayu memalen ning Juda, uling ing aldo ning Ginu, malapit ne namang datang kekayu. Metung yang aldo a maralundum at malungkut, aldo yang matuling at malulam. Lumusub ya ing maragul a tapuk ning dulum. Anting dulum, kakalat babo ring bunduk. Kapilan man, e pa mikabage a anti kanyan, at e na mikaanti pa kanyan. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Ing Ginu ukuman na ing yatu king mitmung katuliran. Ing Ginu ukuman na ing yatu king mitmung katuliran. Pasalamatan da ka, O Ginu, king mabilug kung pusu. Kakung pamalita, sablang makapagmulalang depat mu. Keka tumula ku at magsaya ku. Purian ke ing lagyu mu, O Ginung kakatas-katasan. Ing Ginu ukuman ne ing yatu king mitmung katuliran. Sabian na no ring bansang e kikilala keya, ding marok, inipul mu la, lagyu ra kapilan man, e na masimbat la pa. Ding taung alang Dios, menakbag la king mismung kulkul a gewa ra. King bitag a inumang da kaku, karin la merakap ding sarili dang bitis da. Ing Ginu ukuman ne ing yatu king mitmung katuliran. Dapot ing Ginu ari ya kapilan man, sidya ne ing keyang trono anting piyukuman. Ukuman ne ing yatu king mitmung katuliran, at tula na la king keyang katutuan ding sablang taung keyang lelangan kakung pamalita, sablang makapagmulalang depat mu. Keka tumula ku at magsaya ku. Purian ke ing lagyu mu, O Ginung kakatas-katasan. Ing Ginu ukuman ne ing yatu king mitmung katuliran. Parangalan taya pu ing mayap a balita. Purian me ing Ginu, o Jerusalem, iparalan ing keyang amanu king yatu. Ing Ginu manatili ya kekayu ngan. At keka anti mu rin. Pamamasa king Mayap a Balita agpang kang San Lucas. Ligaya keka, O Ginu. Inyang pepalwala neng Jesus ing metung a demonyo, ating mapilan karin tau at sinabi, "I Beelzebul ing prinsipiu na ning demonyo, yang minye upaya keya ban palual kareng demonyo." At ating mu namang mekapagsalita keya, panyubukan de, inawad da keya ing pakit yang mala ibat banua. Dapot balu nang Jesus ing karelang isipan, nya sinabi na karela, "Mibagsak ya ing sanumang kayarian a misagsagan karing tapok a milalaban, at ing pamilyang misagsagan mibagsak ya. At nung ing kayarian ning Satanas misagsag ya, makananu yang manatili? Sabian yu king papalual kong demonyo uli nang Beelzebul, dininan na kung upaya? Nung papalual kung demonyo king kapamilatan nang Beelzebul, ninu man ing minye upaya karing kekong alagad barong ipalual? Ila mismu alagad nong reng ipalual, at migkamali kayu. Dapot nung papalual kung demonyo king kapamilatan ning upaya ning Dios, mangabaldug la ring miras na kekayu king pamagari ning Dios. Mangabaldugan na king miras na kekayu ing kayarian ning Dios. Nung metung a tau masikan ya at makasandata yang ganap bante king keyang bale na, ing bandi na miligtas. Dapot nung luban ne ning taung mas masikan keya at sambutan ne, kuanan na yang anggang sandatang panaligan na ning makibandi at ipamie na karing taung linub king banding penako na. Ing taung e kampi kanaku, laban ya kanaku. At ing e sasaup manipun kanaku, nung makatuntunan, mangalat ya. Potang ing marok a espiritu lumual ya king metung a tau, maglayun-layun ya karing mangalanging lugal, at manintun yang apipainawa na. Nung ala yang akit, nganang sumabi king sarili na, "Magbalik na ku mu king baleng pinibatan ku." Karas na karin, malinis ya at regladu ing bale. Inya mako ya at pangumbira ya pang pitung espiritung maikit marok kesa keya, at lungub la at manuknangan karin. Inya sabian ku kekayu, ing maging marok ya kesa king sadya na ing meging kabilyan ning taung ita. Ing Mayap a Balita ning kekatang kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Potang atin taung manyira kekayu, e yu pakadibdiban tungkul keng sarili yu. It's not about you. It's usually about them. Yan kaya kasi isipan tamu, ing yatu parati yang makatuntun kekatamu. Pero lawen mu pu, neng kaya atin kang gagawan a mayap, pero e da aintindian, marokan da. Di ku kwentu kekayu ne. E di reng agila, agila. Deng agila potang mangebun la, keta lang pekatori ning bunduk. Usually, mangebun la rin, ketang pekamatas. Usually, kareng cliff. Kareng masuluk a matas a lugar, batu-batu. Itang e da man aluban deng ubingan. E da man aluban deng matsin. O reng leon a mamangan kareng anak da reng ayup. They are safe. At saka masanting la reng karelang nest. Sale. Santing karelang sale. At ing makapagtaka, potang papakanan da reng anak da, papakanan da la, e la daranup, daragul la reng anak da, daragul la. Kaybat, ot datang ing panaun, e da no pakanan. E da pakanan deng anak da. E di dumanup la reng anak da. E naman ustu ita ne. Biru mu, pengari ka, e mu pangaran deng anak mu. Paburen mu dumanup. Marok lang pengari deni. O ini pa ing gawan da. E wari ginawa lang masanting a sale. Paglako de ita. Paglako de ita sale. Makananu lang matudtud deng anak, batu-batu, masakit. Misan e la keng komportabling sale. Warm and safe. Paglako da, paglasakan de ing sale. E masakit ita. O ini pa ing mas masakit nang gawan deng pengaring agila. Ot kabira-bira, itulak do reng anak da. Katas. Biru mu, atyu ku keng matas a bangin, itulak na ka ning pengari mung agila, e ka maibugmat da sa salu, ot makanyan la reng pengari. E da na ke pakanan, sinira de pa ing manyaman mintudturan. Tinulak da ke pa keng bangin. Buri da ke yatang mate talaga. Mayap na mu deng kai, by nature, by instinct. Siguru deng anak-anak a agila, bigla dong, they will open their wings. Ba, agyu da pala. Nung e da agyu, sapuan no ning tata ra. O ima, sake do keng gulut, ipanikot de itang dating lugar da keng babo, matas. Potang mipainawa no reng anak da, mipainawa no reng anak da, itulak da no naman. Manabu no naman deng anak da. Ay, tinulak da, papate na kung tatang ku. Kaybat, o, tapansin da ba? E ku pala agyu ing mag-glide. Agyu ku pa pala ing susulapo. Agyu ku pala sulapo. Maranup ku. Mantu na kung pamangan ku. Kutnan da kayu, nung deng pengaring agila, e do peparanupan deng anak da, menatili la ketang komportable dang sale, ampong e do tinulak ketang masanting dang kabilyan keng bangin. Kutang, palage yu ngeni atin pang agilang biasang sulapo? Siguru lakad-lakad na la mu ne. Kasi keni na ku mu, pakanan da. E la mabiasang sulapo, ali la. E la biasang mantun pamangan da, ali la. Neng kai deng tau e da intindian, karok mung pengari. Pota e ka manustu king gagawan mu, people would not understand. They would misconstrue, itang term, e. Ing misconstrued, e ne kalupa ning misunderstood. Ing misconstrued, mamarokan da, minamasama ang mabuting pakay. Minamasama ang iyong mabuting kalooban. Mamarokan da itang mayap mung dapat at pilubluban. Mapa ing misunderstood, e da ka mu aintindian, hindi ka naiintindihan. E pu parehu ita. I Jesus, he was misconstrued. Ginawa yang mayap, pepalakuan ne itang demonyo, mipaldan ne itang tau, ing aus da kaya demonyo. E masakit ita? Ginawa na kang mayap, marokan da ka pa. Neng kai talagang atin kang dapat gawan, uling dapat mung gawan. Agyang e da aintindian. Kunyari mu, pengari ka, pengari ka, "Anak, anak, anak, tara, lumal na ka keng kwartu mu. Tara, tara, mag-obra na ka." "Ma, e ku bisa, e ku bisa mag-obra. Matundu ku pa." "Anak, talakad na ka. Sumaup ka mag-obra, mag-obra na ka. Mag-obra na ka na." "E, Ma, Ma, bisa." "Anak, 35 na ka, 35 anyos na ka. Talakad na ka ken, mag-obra na ka." Aku siguru ing pengari, sagapan ke. Ne, sagapan me, kalupa, tulak me, bang e sula pu. Pota dakal la kekayu, atin kong anak a agila. Pero bala da sisi la. Angga la keng gabun kalkalkal. E, detang they would not meet their potential. E dakit ing karelang kapasidad. Ing karelang, bakit? Uli deng pengari kasi e. E la bisang masira lagyu kareng anak da. They want to please their children as much as possible, comfortable. Ana pin Mother Teresa, "I believe in kindness, but not everybody will be kind to you. Be kind anyway." Neng kai gagawa kang mayap, maganaka na ka, deng aliwang tau e la man maganaka keka. Marokan da ka pa. Maging maganaka ka pa rin, e ka pa isira. Ana naman Saint Thomas of Aquinas, "To one who has faith, no explanation is necessary. To one without faith, no explanation will suffice or is possible." Potang maniwala ku keka, e mu na kailangan explika ing sarili mu. Pero panga e ku maniwala keka, agyang nanung eksplanasyun, alang malyari mu naman. E na kailangan. Anya, you don't have to explain yourself. Potang e la maniwala keka, nang karapat mu. You do not have to always explain what you are doing. Ana kaburi keta metung kasebian ngana, "Do not let the ugly in others kill the beautiful in you." E mu paburen tang matsura dang ugali deng aliwang tau, siran ding malagu mung pangatau. Aliwa tang malagu mung malagu tsura, pero tang mayap malagu mung pangatau. Atin tau matsura ugali, paburen mu la. Pero ika itang mayap, malagu keka, masanting keka, e mu papalitan. Affirm your identity in the midst of attacks against your person. Hold on to your self-worth and be reminded that you have a mission in life. Malapit na ing eleksyon kanyan, October 30, marakal no reng mipanyira. Nung alang eleksyon, sit, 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 sit. Facebook, Facebook. Pero nung balu mu, mayap kang tau, e man kailangan, you don't have to prove yourself. Sabi da kanita, atyu kami keng philosophy, "Don't worry, truth can defend itself." E man kailangan paglaban ing katutuan. Uling ing katutuan, agyu nang ipaglaban ing sarili na in due time. You have a purpose. So don't indulge in self-pity. E ka malulunus keng sarili mu, potang panyiran da ka reng aliwang tau. Malunus ka karela, angga la karin. Jesus was misconstrued as having power over evil spirits because he himself belongs to Beelzebul, kasakit. This must be painful and disheartening. Makasira lub at masakit. But Jesus stood his ground in the midst of this false accusation against him. He knew himself better, and the opinion of others did not dissuade him from carrying his mission to fulfillment. Uling balu nang Ginung Jesus nung nanung dapat nang gawan, e man pepaisira lub keng pamanyira da reng aliwa. Remember, the opinion of others is only opinion. That is not you. Excuse me, nga mu, I'm not entitled to your opinion. Nung opinion mu yan, salamat. Pero aliwa yaku yan. Ngana nitang abasa ku, "Cry if you want to. But after a while, wipe away your tears and take it as a challenge instead. Help yourself and carry on." Ngana pin ing title ning kekatang reflection, "It's not about you, it's about them." For fear of rejection sometimes is the most common fears among humans. Ing ausan ita social phobia, in the form of fear of being judged or disrespected by others, is one of the highest fears that affects a person's lives and decisions. Consequences of this fear means being misconstrued. Nanu pu ing epektu na potang tatakut ka masyadu nung sasabian da reng, "Ay, e na ku tatagal pin kagawad, pota siran da ku reng aliwang tau. Ay, e na ku pin mamarap keng pisamban, pota nang asabi da kanaku." Nung makanita, tatakut kang tatakut, you will lose your self-confidence. Your self-acceptance will be questioned. You begin to quit opportunities. Atin kang oportunidad sumaup keng baryu, keng pisamban. E na ka sasaup, bala ka lang asabi deng aliwa. Giving up on yourself. Pati neng kaya ika mismu, e na ka maniwala keng sarili mu. Or hiding from others, salasalikut na ka mu, iwasan mu lang. Doing something just to please others. Tang gagawan mu ini banta ala lang asabi keka. This is called living in trauma. This will not lead to a fulfilling life, especially for us Christians. An adverse effect of this would even lead to self-rejection. O ining makatakut. Potang masyadu nang marakal a sasabian keka ng e mayap. Potang makatakut, paniwalan mu na la. Ika mismu, e na ka naman maniwala keng sarili mu. Makatakut mu naman pu ita. Ak parati kung sabian, "I have nothing to prove to others, but only to myself." Ala na ku mang patunayan kareng aliwa. Ala. E ku mang kakumpara ing sarili ku kareng aliwang tau, kareng aliwang pari. Ala kung patunayan, aku ini e. Pero ing maulaga, atin kung patunayan keng sarili ku, agyu ku, e ku susuku. Kailangan alagpusan ku, potang medyu matamad ku, potang e ku bisa. I have to prove something to myself. Pero kareng aliwa, gagawan ku mu nung nanung dapat kung gawan. Rejection of people of Jesus is a reflection of their own rejection of their very self. Ing aus da kanini, what you see in others is what you see in yourself. In psychology, they call this self-projection. Potang masyadu kang matsura lawe kareng aliwa. Balang magsalita ka, kapanyiran kareng aliwa. Pota, itang kekang kapanyiran kareng aliwa, papakit mu mu ing tune pangasira ning pangatau mu. This time, it's not about Jesus, but it's about how they looked at themselves. Negative self-image can lead one to be negative towards other. Nya, siguru, neng kaya da kata intindian keng gagawan tamu, pero susopan ta la mu. Antimo i Jesus, sinopan ne itang taung alipinan ning demonyu. Apalakwan ne ing demonyu, kabat inaus deng demonyu. Neng kaya, gagawa kang mayap, ika pa ing kamuanan da. Mua la pa keka. Ganaka ku retang anak a yamanuan yu. Anak, talakad na ka, anak. Alas 7 na. Ating misa Sapang Batu, alas 7. Nyari ita. Anak, ating, talakad na ka. Talakad na ka, anak. Ay, e ku bisa, mama, e ku bisa. Talakad na ka, ating misa nga alas 7. E ku bisa. Ay, dana ka pisamban, dakal a tau. E ku bisa, ma. E ku bisa. My son, talakad na ka. E ku pu bisa, ngana ning anak. Mua ya pa ing anak keng ima. Kaya sabi ning ima, "Anak, talakad na ka. Ika ing magmisa, ika ing pari. Talakad na ka rugo," ing anak ku. "E ku bisa, ma," ngana. Mua ya pa. Mayap na mu itang ima na, e susuku de. Ay, nga manung ku pu. Neng kaya tutulak mu reng anak mu para gawan ding dapat dang gawan. Example ya mu ita, ala. Ala la kang kilalang makanita. Pero balamu, pwede. Potang tutulak mu deng anak para gawan ding dapat dang gawan. Neng kaya ika pa mismu, ing e da intindian. E bali, balu mu naman ing kabaldugan ning kekang gagawan. Atin pung kasebian, Jewish wisdom saying in Talmud ngana, "Do you think you see the world as it is? na you actually see the world as you are. Palage mu, isipan mu, akakit me ing yatu nung makananu ing yatu, ali? Akakit me ing yatu nung makananu ka. Nya nung pane e mayap ing akakit mu, pota o ita ika. Pero potang akakit mu, mangalating bage mayap, mangalating bage pasalamatan mu. Salamat king Dios. Mimung kayapan at kapasalamatan ing keng pilubluban mu. It's not about you. It's actually about them. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Kapatad, manalangin tamu, taimtim king Dios at saupan na katamu sanang makipamuk king demonyo, at nga pung manalangin, Ginu, saupan mu keng makipamuk para keka. Ginu, saupan mu keng makipamuk para keka. Para king Santa Iglesia, kapilan man sa e sasawang makipamuk king diablo, at alang tuknang no sanang dirinan babala ring keyang anak laban king amuyut ning pamanuksu. Manalangin ta king Ginu. Ginu, saupan mu keng makipamuk keka. Para karing atyu king kayupayan, kapilan man sana e ro maging kayanib Satanas a makasalikut gulut ning upaya ning pamanabusung politikal at makimansang salapi, manalangin ta king Ginu. Tamang makipamuk para keka. Para karing alang male, tutuksuan nang Satanas, akit da sana ing pamaglinlang ning demonyo a mananguyut karela kapamilatan ding alang kahinhinan, imoral a pelikula, libru at magazine. Manalangin ta king Ginu. Ginu, saupan mu keng makipamuk para keka. Para kekatang ngan, parati ta sanang makabante at parating manalangin, uling ing kekatang kasalang, ing diablo, lilibut yang anting leon a mamiyus, manintun yang alaklak na. Manalangin ta king Ginu. Ginu, saupan mu keng makipamuk para keka. Aduan tamu pu ing sarili tang kapagnasan. Ginu, saupan mu kaming makipamuk keka. Mananu na sanang ing pamaniwala mi keka, ya mu naman ing pamaniwala mi king sarili mi. E mitmung kayabangan nune kapakumbaban ing atin kang pagawang mas mayap kekami kesa keng sabian da reng aliwa. Iti aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu. Amen. Liturhiya ning Eukaristia. Manalangin kayu, kapatad, ban deting kekatamung daun, matanggap la arapan ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan na sana ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri at ikaligaya ning keyang lagyu, king kekatang kasaplala at ning mabilug nang Santa Iglesia. O Ibpa ming miglalang, bustan mung iting sakripisyu king kaligaya ning kekang lagyu, padalisayan na kami at tarian painturu king bie alang angga. Iti aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu ngan. At keka antimurin. Iyatas yu reng pusu yu. Makayatas no king Ginu. Pasalamatan taya ing Dios a Ginu tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati nu man karin, O Ibpa, Dios king alang angga at lubus mayupaya. King lugud keka yang lelangan ing tau, at inyang mengaintulid yang miparusan king kekang pakalulu kekayang kinabus. Kapamilatan nang Kristong kekang Anak. Kapamilatan da ring anghel, ding sablang koro ting banua, mitmung kapagmulan keng sasamba king arapan mu. Ing siwala mi, makisan metung sana king karela, kabang kakanta reng mitmung tula, ing dalit ning kekang ligaya, at ngamin ngan kakanta. Banal, banal ka, Ginu, Dios king upaya, mitmu ing banua at ing labuad ning kekang ligaya. Hosana, Hosana, king kakatas-katasan. King lagyu ning Ginu, Hosana, Hosana, king kakatas-katasan. Tune ka pin banal, O Ibpa, ikang panibatan sablang kabanalan, uli nita pagparalampu mi, pabanalan mu sana reting e king Espiritu mu, ban para kekami malyari lang katawan at daya ning Ginu ming Jesucristo. Bayu ya midaun kusang lub king pamailasan at kamatayan, kinua ne ing tinape at pepasalamat ya keka, pirasu ne, at binie ne karing keyang disipulos, ngana: Tanggapan ye iti ikongan at kanan ye. Iti ing kanakung katawan a midaun para kekayu ngan. Makanyan mu naman kaybat ning apunan, kinua ne ing kalis, pasibayung pepasalamat keka, binie ne ing kalis karing keyang disipulos, ngana: Tanggapan ye iti ikongan, minum ko kaniti. Iti ing kalis ning kanakung daya, ing daya ning bayu at alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, ban kanita mipatawaran la ring kasalanan. Daptan yu iti bilang kapigaganakan kanaku. Pasiag taya, misteryo ning kasalpantayanan. I Kristo mete ya, i Kristo mebie ya, i Kristo mabie ya, at datang ya pa. Inya ngeni gaganakan mi, o Ibpa, kamatayan, pamanyubli nang mebie ning Anak mu. Daraun mi keka tinape ning bie at kalis ning kaligtasan. Lain ming pasalamatan keka, pepalyarian mu kaming matampang talakad arapan mu ban sumuyu keka. Mapakumbaba ming pagamu-amu king ikami sanang misulu-sulu king katawan at daya nang Kristo, tipunan na kami ating metung ning Banal Espiritu. Ganakan me, o Ibpa, ing Santa Iglesia mung makalaganap king meto yatu, ban miganap ya keng lugud kambe nang Francisco, kekaming Santo Papa, Florentino, kekaming Arsobispo, ding sablang pari, at ding malugud a susuyu at magobra, sasaup king kekang Santa Iglesia, lalung-lalu na ring sasaup king kekaming parokya, keti king Banal a Krus. Ganakan mu la naman ding kapatad mi, pepainawa at manenayang subling mie, at ding sablang meangu a bie. Tanggapan mu sana king maligaya mung arapan, pakaluluan mu ke ngan, gawan mu ke ngan karapat-dapat magkamit king bie alang angga. Ban kayabe nang Maria, Birhen Indu ning Dios, San Jose, keyang esposo, ding sablang apostol at santong tinupad king mal mung kaburian, king kekaban ning panaun, purian da ka at paligayan, kapamilatan nang Jesucristong kekang Anak. King kapamilatan nang Kristo, kambe na at keya, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Banal Espiritu, pupurian da ka at parangalan, mangga man king alang angga. Amen. Maus ta king Dios Ibpa, karing panalangin tiru nang Jesus kekata. kekami, ibie mu kekami king aldo ngeni. At ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anting pamamatawad mi kareng mikasala kekami. E mu ke ipaisaul king tuksu, nune ikabus king marok. Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok. Malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi. Ban king kasaupan ning kekang pakalulu, parati kami mikabus king kasalanan, miligtas king sablang kaligaligan, kabang manenaya kami kambe ning maligayang kapanaligan, king panyatang nang Jesucristong kekaming Talapangabus. Uling keka ing kayarian, kayupayan, at ligaya mangga man king alang angga. O Ginu ming Jesucristo, sinabi karing kekang apostol, ing kapayapan lalakuan ku kekayu, ing kapayapan babie ku kekayu. E mu sa babalikdan ding kekaming kasalanan, nune lawan mu ing kasalpantayanan ning keka Santa Iglesia, at pamayapan me ampong bilugan agpang king kaburian mu, ikang mabibie at magari, mangga man king alang angga. Amen. Ing lugud at kapayapan ning Ginu yang manatili sana kekayu ngan. At keka anti mu rin. Pakit ta pu, mikakametung tamu king lugud at kapayapan. Kapayapan pu kekayu. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, ibie mu kekami ing kapayapan. Nyo ing Kordero ning Dios, nyo i Jesus, a milalako king kasalanan na ning yatu, nuan la ring mayaus king apunan na ning Kordero. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot yagkas me ing amanu mu, kumayap na ku. Katawan nang Kristo. Katawan nang Kristo. Manalangin tamu. O Ibpa ming malugud, kapilan man sana e ke magkulang mamampang kapurian keka, para king kapagnasan ming masaganang bie, a ngeni ipagkalub na kekami niting Eukaristia. At para keng ikami sanang mibuklat pilubluban tanggap king kekang kalam. Iti aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu ngan. At keka antimurin. At bendisyunan na ko ning Dios. Bendisyunan no ring kekayung pamilya at kakaluguran. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. E ko paisira lub potang sisiran da kayu. Nune ing Kristo dela na naman yan. Sundu tamu ing dapat tang gawan, at ing tang kayausan, at ing tang misyun king bie. Ing misa midaun ne. Salamat king Dios. Bansang ini, taung mepili, kayang kewang usal.